Regardez, voilà notre ami Pocoyo. Bonjour, Pocoyo. Bonjour. Oh là là, attention! Tout va bien, Pocoyo? S'il vous plaît, les enfants, pouvez-vous dire à Pocoyo ce qui l'empêche de marcher? C'est le vent! Le vent! C'est le vent! Oui, c'est le vent qui souffle très fort. Oh, regardez, voilà Pato maintenant. Bonjour, Pato. Oui. Oh là. Oh non. Oh, le vent t'a volé ton chapeau. Ça ne va pas. Mais qu'est-ce que tu as ? Pato, calme-toi. J'aimerais t'aider, mais je ne peux rien faire si tu ne me dis pas quel est le problème. Qu'y a-t-il, Pato? Ah, tu trouves que ta tête a l'air bizarre sans ton chapeau. Oh, c'est ridicule. Pato. Reviens! Oh, très élégant. Bon, d'accord, c'est un nid, mais il te va très bien. Tu vas aller jouer maintenant. Oh là! Pato! Pato! Pato? Mais je peux savoir pourquoi tu te caches? Oh, tu as peur qu'il se moque de ta tête sans chapeau. C'est ça le problème avec les nuages. Ils ont tendance à s'envoler très haut. Pato, es-tu vraiment certain de vouloir porter ce pot de fleurs sur ta tête? Oh, ça ce n'est pas ton style. Pas du tout. Ah, et ça c'est pire. Ça c'est très bizarre. Oh non, surtout pas. Là, ça devient vraiment ridicule. On va tous dire à Pato d'arrêter, les enfants. Ah, ça c'est plutôt pas mal. Mais si tu veux mon avis, tu es aussi très mignon sans chapeau. Oh, ça recommence. Oh, pauvre Pato. Il est très triste.
Pato a peur que vous vous moquiez de sa tête sans chapeau. Tu sais, mon petit Pato, tout le monde déteste une partie de son corps. Ellie, par exemple, trouve que ses oreilles sont trop grandes. Et bébé oiseau préférerait avoir des plumes d'une autre couleur. Et toi, Pocoyo, qu'est-ce que tu n'aimes pas chez toi? Trop petit. Et Pocoyo trouve qu'il est trop petit. Moi? Ah, moi, eh bien, en fait, je suis parfait. Non, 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 je plaisante. Je trouve que je suis trop grand. Mais entre amis, on ne remarque pas ce genre de choses. On t'aime pour ce que tu es, pas pour ton apparence. Qu'en pensez-vous, les enfants? Vous aimez toujours Pato, même s'il a perdu son chapeau? Oui, oui, on t'aime, Pato, même sans ton chapeau. Pato, jouez. Un grand bravo pour Pato et pour sa tête sans chapeau. Un grand bravo pour Pocoyo. Au revoir et à bientôt.